Koj txiv, koj txoj me kev qhuab qhia tom tsheb zoo li cas lawm xwb na los? Ua cas ntu no wb tsis tau nyiaj li lawm os? Koj tsis paub hais tias wb tej me neeg nqis nim tuaj tsheej tus txij taub hau xwb no los ua cas na yuav? Koj niam, kuv yeej siv tag nrho kuv lub tswv yim coj los qhuab qhia li lawm, tab sis xab maim no tib neeg ntse dhau hwv lawm. Kuv yuav nyiam qhuab qhia npaum li cas los lawv yeej cia li tsis tso nyiaj li lawm na. Koj tswv yim tag li ko lawm xwb los? Siv kom tag nrho koj lub zog noj mis mas. Koj niam, qav kaws tes taw ces tag li no lawm xwb las. Koj tseem yuav kom kuv ua li cas ntxiv thiab na? Koj cia li rov qab mus qhuab qhia kom lawv tso tshev mis thiab nyiaj muas noj food stamp huv tib si, es wb li coj mus pauv nyiaj ntsuab. Yog koj tseem tsis txawj qhuab qhia es neeg tsis tso nyiaj thiab ces koj txhob vam nce chaw nrog kuv pw ntxiv lawm na. Koj niam, zoo li koj ntshav muaj ntsis siab lawm ces cia kuv coj koj mus vacation ne, lub as thiv no kuv mam li kom Thaj Ntsuab Pov tuaj sawv kuv cev tom tshawj ib hnub seb zoo li cas. Nyob zoo ib tsoom ntseeg sawv daws, hnub no nej tus xib fwb tsis tuaj vim nkawd ob niam txiv tseem mus nrhiav nyiaj coj los pab rau lub tuam tsev no rau puag nram Las Vegas lawm. Ub, tsis yog, yog nkawd ob niam txiv mus vacation lawm xwb. Mas hnub no kuv thiaj tuaj sawv cev los peb nthuav nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj. Tos me ntsis Thaj Ntsuab Pov, nag hmo kuv pom koj mus ib thaj neeb tawm hws lus txog siav qhi pem kuv hlob Txooj Kuab lawv tsev. Hnub no koj ho tuaj qhia peb cov ntseeg hauv tshawj no, yog tias koj ua li no mas kuv saib ntshe yuav tsis khwm pob. Koj puas paub lo lus hais tias business no? Paub los mas. Koj puas paub hais tias kuv mus ua neeb pem lawv, lawv fiv kuv 12 lag nyiaj, ho kuv tuaj qhia tshawj no, nej tus xib fwb ntiav kuv 13 lag nyiaj na. Yog koj xav paub no, ib pliag lawv tshawj koj tawm nraum parking lot, kuv mam li qhia rau koj na. Kuv mas muaj busy busy business heev hos. Ib tsoom ntseeg sawv daws, tam sim no muaj tej yam tshwm sim txawv txawv lawm, los peb mloog yawg Nraug Cuam zaj paj huam tso, tsam peb yuam kev na. Ntawm no yog ib zaj paj huam hais tuaj thuam cov xib fwb cuav, muab lawv rhuav los rau nej pom, vim xav kom txhob muaj ntxiv lawm. Peb teev hawm tsuas teev Yawm Saub, kom nej paub tias txoj kev ntseeg ib txhia neeg tsuas muab ua luam, dag cov ruam los khwv lawv noj. Luag yuav coj Yexus lub moo, hais lus zoo coj txoj nka la vav, thiab luag hnav khaub ncaws xam pus, lus mos nyoos npaum nkaus plaub yaj. Luag tsuas npaj kom tau ntau txhiab, luag lub siab mas nyaum npaum hma, xav tuaj nqa kom tag koj li. Ua nyiaj hli yug luag lub neej, peb coob leej yeej tseem nco tau, tso nyiaj ntau tau koob hmoov ntau, peb thiaj sau ua ib sob lus coj tuaj mus tham rau nej paub tias Yawm Saub tsim lub ntiaj teb, nws tso peb los xyaum ua neej, los coob leej rov taw tuam ntuj, xav nplua nuj thiaj coj li no. Tos koj nco nyiaj puv luag hnab, npaum tub sab nyiag koj nruab hnub, koj muab pub rau luag dawb paug, vim koj qaug rau dab lub hlwb. Cov xib fwb uas zoo li no, kom nej nco tias lawv coj dab, txwj nyoog pab kom nej qaug quav, xib fwb cuav lub neej dag noj. Xib fwb cuav lub neej dag noj, ntsib luag pob hwj txwv laim laim, xav nruj nraim nws plawv yuav nres, phaw me es xav nce maum tshis, npaum txiv plis xav nce maum miv. Thov nej siv ib lub sij hawm ua zoo kawm xav txog tej no, coj los kho tib neeg lub neej, kom txhua leej tsuas ntse zuj zus, txhob pub tus los ntxias tau koj, tsam luag noj es koj ho yoo, tsam luag zoo es koj txom nyem. Nej yuav cem kuv los xij peem, thov nej nyeem peb phau Npaiv Npaum ib feem 10 thiaj yog qhov tseeb.